Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík, 4 mac, 2024. Añára dece Arkanor zobinor bútottún, aijjar Busidongor hárittún. Aijja dece ful duniyar Rohingya musolmanor beggúnore añára dece murubbir komal loiyóre, añárar murubbir ejazot loiyóre dece aijja añára uggwá tarana pec gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mot marito aiccí añára sóna Rohingya musolman. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Mok marito aiccí añára sóna Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Mok marito toiyar óizo zedún Rohingya báiyain. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Arkan decót, Arkan decót táito noidum, ó mok zati tuáñrare. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Mok marito aiccí añára sóna Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Házar házar mok mari félaiyé Rohingyar nojuwan. Arkan decót ful fuçaiyum añára Rohingyar fuainde. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Rokto di di azad goijjum ó Arkan tore. Arkanolla